Lo enterraron en la tierra poco profunda justo antes del amanecer. Un cuerpo pequeño, envuelto en un paño empapado de lágrimas y leche de cabra. Sin nombre grabado. Sin sacerdote llamado. Porque no estaba bautizado. Porque nunca lloró. Porque la partera había susurrado una advertencia al cortar el cordón. La madre no había notado nada extraño. La piel era amarilla, sí, pero todos los bebés son amarillos cuando llegan al mundo en invierno. Sus dedos se aferraron con fuerza a su cabello. Parpadeó. Pero no gritó. Ni una sola vez. Los aldeanos no dijeron nada ese día. Trajeron pan seco. Se persignaron. Evitaron la cuna. Y cuando cayó el sol y regresó el viento, la casa se volvió fría, demasiado fría. El tipo de frío que no viene del clima. El que se cuela por las grietas de la madera y se instala en los pulmones como una advertencia. En la segunda noche, lo escucharon. Un sonido suave. No un llanto, nunca un llanto. Solo una respiración. Un suspiro lento y húmedo, como aire arrastrado por tela mojada. Venía de la esquina donde solía estar la cuna. Donde ahora solo había sábanas dobladas y una mancha color óxido en el suelo. La madre no durmió. Apretó la manta contra su pecho. Miró la puerta, aunque nadie llamó. Para la tercera noche, la leche empezó a agriarse. El gato no quiso entrar en la habitación. Y por la mañana, la leña estaba empapada, aunque el techo no tenía goteras. El bebé seguía muerto. Pero no se había ido. La partera regresó en silencio. No dijo nada. Solo abrió su bolsa y esparció ceniza en el umbral. Colgó acónito sobre la puerta. Les dijo que durmieran con una cuchara de plata bajo la lengua. Luego se inclinó y dijo la palabra que nadie quería oír. Moroi. Un espíritu que no debía haber regresado. Un niño arrebatado demasiado pronto, de forma errónea, demasiado lejos de la gracia de Dios. Los aldeanos asintieron. Habían escuchado las historias. Espíritus que roban el aliento en lugar de la sangre. Ojos que brillan detrás de las contraventanas. Pies pequeños que no dejan huellas. Esa noche reunieron antorchas. Volvieron a la tumba. Y cavaron. El paño estaba desgarrado. El cuerpo, aún intacto. Sin podredumbre. Sin olor. Pero los labios estaban húmedos, y los ojos. Abiertos. El padre retrocedió tambaleándose. La madre cayó de rodillas. Pero la partera avanzó. Ella misma clavó la estaca. No en el corazón. Eso era para hombres. Para monstruos. Para un moroi, tenía que ser en la boca. Para detener el susurro. Para silenciar el hambre. El cuerpo se estremeció una vez. Luego otra. Luego nada. Lo enterraron de nuevo, más profundo esta vez. Boca abajo. Una moneda en la lengua. Un clavo en el talón. Llovió a la mañana siguiente. Por primera vez en semanas. Y por un tiempo, la aldea descansó. Pero la madre nunca dejó de escuchar. Ni siquiera años después. Cuando se repintó la habitación. Cuando nació otro niño. Cuando la vida regresó. Porque a veces, incluso en verano, las mantas seguían sintiéndose frías. Y las velas titilaban sin viento. Y a veces, solo a veces, ella se despertaba en medio de la noche. Al sonido de una respiración. Que venía de ninguna parte. No te muerde. No rasga las ventanas ni muestra colmillos en la noche. No lo necesita. Porque el moroi es silencioso. Se desliza cuando nadie está mirando. Cuando la habitación está quieta, cuando la respiración se corta, cuando la cuna del bebé se queda inmóvil sin razón. No es un vampiro. Pero en muchos sentidos, es peor. Porque no pide permiso. Y no espera la oscuridad.
En el folclore rumano, el Moroi es un espíritu, un alma maldita, un ser que nunca debió pertenecer a este mundo. Algunos dicen que es el fantasma de un niño que murió sin ser bautizado. Otros afirman que nace, vivo, pero marcado, cargando algo oscuro dentro de sus huesos que ningún sacerdote ni madre puede deshacer. Se alimenta de los vivos. No con dientes, sino con respiración, con sombra, con presencia. Puede frenar la vida de una persona durante semanas, lentamente, con suavidad, hasta que no quede nada más que piel y silencio. Los aldeanos conocían las señales. Leche que se cortaba bajo la luz de la luna. Ganado que dejaba de comer. Niños que se volvían amarillos y delgados sin enfermedad. Sueños que hacían despertar sin aliento, como si algo se hubiera sentado sobre el pecho. Sin sangre. Sin heridas. Solo una lenta desintegración del alma. Eso es el Moroi. Decían que nunca murió del todo. Porque nunca nació completamente. Vive en el entre la respiración y el silencio. Entre la inocencia y el castigo. Entre la tumba y el mundo de arriba. Y no llama a la puerta. No pregunta. Regresa porque nunca terminó. Hay historias de Moroi que regresan después de una noche. Otros, después de años. Algunos deambulan por sus antiguas casas, dejando escarcha en las ventanas y pájaros muertos junto a las puertas. Otros entran en los sueños de las personas, suavemente al principio, hasta que el soñador olvida cómo despertar. Algunos Moroi siguen siendo niños para siempre. Otros crecen. Su forma cambia. Sus necesidades se profundizan. Se susurraba de uno que se alimentó del aliento de su hermana durante 7 noches, hasta que ella murió con su nombre atrapado en la boca. Otro siguió a un hombre de aldea en aldea durante años, nunca visto, solo sentido. Él envejeció el doble de rápido y murió con los dientes aún apretados. Y sin embargo, nadie se pone de acuerdo sobre cómo detenerlo. Algunos dicen que hay que desenterrar el cuerpo y quemarlo. Otros insisten en clavar una estaca en la boca del cadáver o sujetarlo boca abajo en el ataúd con clavos. Aún más dicen que la única forma de desterrar a un Moroi es completar lo que nunca se hizo en vida. Un bautismo adecuado. Un nombre pronunciado con amor. Una muerte enfrentada sin vergüenza. Pero esas son solo historias. Y la verdad es mucho más fría. Porque en cada aldea que habla del Moroi, hay una cosa que nadie dice en voz alta. ¿Y si nunca se fue? ¿Y si todavía está aquí? ¿Todavía mirando? ¿Todavía escuchando? Porque el Moroi no ronda ruinas. No pertenece a castillos en ruinas ni a leyendas antiguas. Pertenece al aliento detrás de tu cuello cuando no hay nadie. A la ventana que no quiere mantenerse cerrada. Al bebé que llora sin razón y luego se calla de golpe. No es un monstruo. Es un recuerdo. Un error. Un niño que nunca recibió un nombre. Y un espíritu al que nunca se le dijo que descansara. No todos los Moroi salen arrastrándose de las tumbas. Algunos nacen respirando. Y eso es lo que los hace más peligrosos. Porque no lo esperas, no de algo tan pequeño, tan callado, tan limpio. Pero los aldeanos conocían las señales. No necesitaban un sacerdote ni un erudito. Solo un destello de instinto. Una sombra donde debería haber luz. El niño se ve como cualquier otro. Pero la madre lo siente en los huesos. Incluso mientras lo sostiene, lo sabe. Su piel permanece fría sin importar cuántas mantas. Sus ojos se abren demasiado, demasiado pronto. No llora cuando tiene hambre. No sonríe cuando está satisfecho. Y el gato no se le acerca. Lo llaman una maldición, pero eso es demasiado simple. Un verdadero Moroi no solo está maldito. Está marcado, antes del aliento, antes del nombre. A veces con un velo sobre el rostro al nacer. A veces con dientes ya formándose.
A veces con una segunda sombra que parpadea desincronizada con la suya. No hablas de ello al principio. Esperas. Tienes esperanza. Envuelves ajo en las esquinas de la cuna. Susurras oraciones sobre la leche. Pero las señales no desaparecen. La habitación del bebé se vuelve más fría que las demás. El hermano mayor empieza a caminar dormido. El ganado adelgaza, aunque come lo mismo. Y luego, un día, el bebé del vecino muere mientras duerme. Sin enfermedad. Sin lucha. Solo una pequeña boca congelada abierta, como si hubiera estado jadeando. Dicen que el moroi puede alimentarse desde kilómetros de distancia. Que el aliento que roba de otros hace que su propio pecho se eleve con más fuerza. Que no necesita tocar a sus víctimas, solo pensar en ellas. Y lo peor de todo, es que no sabe que lo está haciendo. No siempre. Algunos crecen dentro de eso lentamente. Un niño que agota la energía de los demás, que mira demasiado tiempo sin parpadear, que deja moretones en quienes duermen junto a él. No por sus manos. Por hambre. Los aldeanos empezaron a vigilar a los suyos. Niños con marcas de nacimiento extrañas. Niños que parecían demasiado perfectos. Niños cuyas madres murieron en el parto, como si hubieran sido vaciadas. No acusas a un niño. No al principio. Pero empiezas a notar que los pájaros mueren en el alféizar afuera de su habitación. Que su aliento no empaña el espejo en invierno. Que su voz suena más vieja de lo que debería cuando habla en sueños. En una aldea, contaban la historia de un niño que nunca envejecía. Crecía, sí, pero demasiado rápido. Hablaba en oraciones completas a la edad de 1. A los 3, pidió dormir en el sótano, lejos de los demás. A los 5, encontraron a su tía con sangre en los pulmones, los ojos abiertos a algo que nadie más podía ver. Le rogaron al sacerdote que interviniera. Pero el sacerdote no quiso entrar en la casa. Nadie lo acusó en voz alta. Pero cuando la casa se incendió una noche, nadie ayudó. Y nadie preguntó si el niño estaba dentro. Porque a veces, la única manera de matar a un moroi vivo es fingir que nunca existió. Las parteras llevaban sus propios registros. Listas de señales. De advertencias. Observaban a los bebés al nacer, con los ojos muy abiertos y los miembros demasiado rígidos. Algunos eran marcados y criados. Otros eran asfixiados antes del primer aliento. No era crueldad. Era protección. Porque un moroi muerto podría robarte el aliento una vez. Pero uno vivo nunca se detendría. Lo más difícil no es cuando el moroi viene de la tumba. Es cuando viene de tu propio vientre. Cuando aquello que atormenta tu casa fue alguna vez algo que sostuviste contra tu pecho. Algo que nombraste. Algo que alimentaste con manos temblorosas. Porque nadie quiere creerlo. No al principio. Explican la fiebre. El ganado muerto. Las mejillas amarillas del niño del vecino. Los sonidos nocturnos. El olor a lana húmeda y tierra abierta que llena la casa incluso con las ventanas cerradas. Dicen que es el duelo. O moho. O enfermedad. Pero entonces comienzan los sueños. Y siempre son los mismos. Despiertas jadeando, como si algo estuviera presionado contra tu pecho. El sonido de una respiración cerca de tu rostro. La sensación de que tu propia sangre ha sido extraída por hilos invisibles mientras dormías. Entonces llega el sacerdote. Y no entra. Se queda al borde del umbral. Sostiene una ramita de albahaca seca. Hace preguntas, pero no sobre los vivos. Quiere saber cuándo murió el bebé. Si fue bautizado. Si notaste humedad en los labios cuando abriste el ataúd. Y mientes. Porque debes hacerlo. Pero él ya lo sabe. En aldeas de toda Rumanía, había historias de familias obligadas a hacer lo que nadie debería.
Lo llamaban el precio de sangre. El momento en que el amor debía ser reemplazado por la supervivencia. Comenzaba con señales. Y terminaba acabando. Desenterraban a sus hijos. A sus hermanas. A sus esposos. A sus esposas. Abrían las tumbas y miraban dentro, esperando, desesperadamente, que la descomposición hubiera hecho su trabajo. Pero cuando la piel era demasiado lisa, los labios demasiado rosados, los ojos aún entreabiertos. Lo sabían. Y entonces venía la decisión. A veces era una estaca. Por la boca. A veces era la decapitación, la cabeza colocada entre los pies. En algunos lugares, removían el corazón y lo quemaban, esparcían las cenizas en agua y obligaban a beber al afligido. Y a veces, cometían un error. Porque no todos los Moroi estaban en el suelo. A veces, la familia se volvía contra la persona equivocada. Un niño enfermo. Un primo que miró demasiado tiempo en el momento equivocado. Una hija que despertaba gritando de sueños que no podía explicar. Una historia cuenta sobre una niña llamada Alina. Tenía 13 años cuando su hermano murió mientras dormía. Sin marcas. Sin lucha. Simplemente se fue. La noche siguiente, su madre cayó enferma. Luego el perro. Luego el niño del vecino. La aldea susurraba. Recordaban que Alina nació con un velo sobre el rostro. Que hablaba dormida. Que el sacerdote se negó a bautizarla hasta el tercer intento. La observaron. Esperaron. Y luego, una noche. La tomaron. La llevaron al río. Dijeron que era por protección. Que atarían sus manos y la pondrían a prueba. Si flotaba, estaba maldita. Si se hundía, era inocente. Flotó. Y la dejaron allí. No porque fueran malvados. No porque la odiaran. Sino porque tenían miedo. Porque una vez que un Moroi entra en tu casa, harías cualquier cosa para hacerlo salir. Incluso si eso significa pagar con sangre. Incluso si la sangre es la tuya. Ellas fueron las primeras en verlo. Antes que el sacerdote. Antes que la madre. Antes de que los aldeanos siquiera susurraran la palabra Moroi. La partera estuvo allí desde el principio. Cuando debía llegar el primer llanto. Cuando la luz golpeó la piel del bebé de forma extraña. Cuando la sangre en sus manos se sintió más fría de lo normal. Ella lo vio todo. Y sabía qué no decir. Porque en los Balcanes oscuros, en los bosques donde los lobos aullaban más cerca que el repique de las campanas, las parteras eran más que cuidadoras. Eran guardianas de secretos. Sabían que bebés vivirían. Que madres no lo harían. Y que niños nunca debieron haber nacido. Las llamaban tocadas. O silenciosas. O vigiladas. Pero nunca por su verdadero nombre. Moroi. Porque pronunciarlo en voz alta lo hacía más fuerte. Las parteras llevaban listas. Doblegadas dentro de bolsitas de cuero, escondidas bajo camas, selladas con cera. Listas de presagios. Un bebé nacido bajo un eclipse. Uno con un velo sobre el rostro. Uno cuya placenta llegó demasiado tarde. Uno que no gritó, solo miró. Y cuando aparecían esas señales, cuando el aliento era demasiado débil, cuando la habitación quedaba inmóvil, cuando las cabras se negaban a comer del heno bajo la cuna, ellas sabían lo que debía hacerse. Pero nunca se escribía. Solo se susurraba. Algunas rociaban ceniza en el agua del baño. Otras colgaban corazones de pollo sobre la puerta. Unas pocas deslizaban pequeños alfileres de hierro bajo el colchón del bebé y le decían a la madre que era para la buena suerte. Pero algunas iban más lejos. Había historias. Silenciosas. De parteras que sostenían al recién nacido un momento más de lo debido. Que presionaban un poco más fuerte contra el pecho. Que susurraban una oración mientras la madre sangraba.
y dejaban ir al niño. Era misericordia. No para el bebé. Para la aldea. Porque ellas habían visto lo que pasaba cuando se ignoraban las señales. El niño que crecía demasiado rápido. La niña que no podía hablar pero dejaba mudos a los demás. El bebé que murió una vez y regresó. Las parteras cargaban con el peso. Y lo cargaban solas. Porque cuando el sacerdote veía a un moroi, encendía incienso. Cuando el padre lo veía, afilaba estacas. Pero cuando la partera lo veía, ella tomaba una decisión. Vida. O seguridad. Nadie le daba las gracias. Algunos le temían. Algunos evitaban su toque. Otros la culpaban cuando algo salía mal. Pero en la noche, cuando empezaba la tos, cuando el niño no despertaba, cuando la leche se agriaba y los sueños se volvían pesados, la llamaban de todas formas. Porque ella sabía. Siempre lo sabía. Y a veces, no actuaba lo bastante rápido. Hay un relato, nunca escrito, de un niño nacido con dos corazones. Uno que latía fuerte en el pecho. Otro que palpitaba solo en la sombra. La partera lo vio en los ojos. Demasiado sabios. Demasiado tranquilos. Dudó. Y 3 días después, los cerdos dejaron de comer. La leña se empapó sola. La madre del niño entró en el bosque y no regresó. Cuando la partera volvió finalmente con los demás y abrió la cuna, estaba vacía. No solo del bebé. De calor. De aire. De todo lo que debía pertenecer a los vivos. Nunca encontraron al niño. Quemaron la casa. Y la partera no volvió a dar a luz jamás. Porque una vez dejas vivir a un moroi, no lo olvida. Y no perdona. No hay grito. No hay sangre. No hay marcas de dientes. No hay sábanas rotas. Cuando el moroi se alimenta, no devora el cuerpo. Lo deshace. Silenciosamente. Con ternura. Como si la muerte fuera una especie de abrazo. Despiertas más débil que el día anterior. Tu respiración se acorta. Tus manos tiemblan. Tu piel se enfría, sin importar cuántas mantas te cubran. El médico no encuentra nada mal. Y ahí es cuando lo sabes. Ha comenzado. Porque un moroi no necesita ser visto. Solo necesita estar cerca. A veces espera al pie de tu cama. A veces flota detrás de la cortina. A veces te sigue en los sueños. Y se sienta sobre tu pecho cuando olvidas cómo hablar. Lo llamaban consumirse. La palabra antigua. Una desaparición lenta, de adentro hacia afuera. Y la víctima casi siempre sonreía. Esa era la peor parte. Porque mientras el moroi se alimentaba, se aseguraba de que tú lo aceptaras. Te daba visiones. De amantes muertos que regresaban. De brazos cálidos en la oscuridad. De madres que nunca se habían ido. Escuchabas sus voces en tus sueños. Sentías cómo acariciaban tu cabello. Susurraban tu nombre con una voz que nadie más podía oír. Y tú respondías. Aunque tu boca nunca se moviera. Un aliento a la vez, te vaciaba. Hasta que te convertías en una cáscara de ti mismo. Y entonces, justo antes del final, dejabas de resistirte. Porque querías que se quedara. Así sobrevivía. No con violencia, sino con anhelo. Y se alimentaba mejor de los solitarios. Las viudas. Los enfermos. Los que ya no recibían visitas. Los niños dejados demasiado tiempo en cunas frías. Venía por los que ya eran medio fantasmas. Y los arrastraba con suavidad el resto del camino. En algunas aldeas, intentaron luchar contra él. Colocaron ajo en cada ventana. Colgaron símbolos sagrados en cada viga. Quemaron incienso hasta que las paredes lloraban hollín. Pero no fue suficiente. Porque el moroi no llama a la puerta.
no entra por los umbrales. Llega a través de la memoria, del duelo, de los lugares dentro de ti que duelen cuando crees que nadie te ve. Hay una historia sobre una mujer cuya hermana murió de consumirse. Sin fiebre, sin herida. Solo una lenta desaparición de color, de voz, de calor. Ella intentó todo. Hierbas, oraciones, líneas de sal. Pero cada mañana, el cabello de su hermana estaba más frío. Sus ojos, vidriosos. Su aliento, tan débil que apenas movía el hilo de la cortina colocado junto a sus labios. Y luego, una noche, la hermana se levantó. No del todo. Solo lo suficiente para ponerse de pie. Caminar, con los ojos cerrados, hasta la pared del fondo de la casa. Colocó su mano sobre ella. Suavemente, como una niña tocando el vientre de un hogar. Y luego susurró: «Déjame volver a entrar». La hermana la observó. Y no hizo nada. Porque en ese momento comprendió. No había perdido a su hermana. La había compartido. El Moroi no había venido a quitar. Había venido a alimentarse. A pertenecer. A recordarle al solitario que algo aún no deseaba. Aunque fuera la muerte con otra forma. Eso era lo que lo hacía peor que un vampiro. Peor que un fantasma. Te hacía quererlo. Necesitarlo. Llamarlo por su nombre sin siquiera saberlo. Y cuando terminaba. Cuando el aliento se iba y la piel se hundía. No quedaba herida alguna. Solo silencio. Y una sonrisa. La primera tumba nunca lo retiene. Puedes cavar hondo. Cubrir las paredes con piedra. Salpicar la tierra con sal. No importará. Porque el Moroi no descansa donde lo colocas. Se levanta donde fue amado. O temido. O nombrado. Y no puedes enterrar un nombre. Los aldeanos lo aprendieron temprano. Decían que tenías 3 días para hacerlo bien. 3 días después de la muerte antes de que el espíritu decidiera si quedarse abajo. O regresar con hambre. Entonces comenzaron los rituales. Primero, tapar la boca con tierra. No demasiada. Solo lo suficiente para silenciar lo que nunca fue confesado. Luego, girar el cadáver boca abajo. Para que cavara más profundo en la tierra, no para que saliera. Si la muerte fue repentina, no natural, añadían clavos de hierro. A través de las piernas. Los brazos. A veces el corazón. Y si las señales aún aparecían, si los sueños volvían, si el ganado se daba la vuelta contra el viento, si los niños despertaban con los labios azules. Cavaban otra vez. El segundo entierro siempre era más cruel. Porque ya no era solo dolor. Era castigo. Removían la cabeza y la colocaban entre las rodillas. Quemaban el sudario. Vertían vinagre sobre los huesos y recitaban oraciones que ningún sacerdote había escrito jamás. Y aún así, algunos regresaban. No como carne. No como hueso. Sino como peso. Lo sentías presionando tu columna. Siguiendo tus pasos. Robando calor de tu aliento en invierno. Ya no necesitaba un cuerpo. Porque una vez llamabas a algo Moroi, una vez creías que era real. Lo alimentabas. Lo mantenías con vida. Entonces, ¿cómo entierras algo así? Algunos decían fuego. Pero las cenizas se dispersan. Viajan. Otros decían bautismo, incluso después de la muerte. Pero eso solo funciona si el alma aún escucha. Unos pocos intentaron olvidar. Borrar el nombre. No hablar jamás del niño, del hermano, de la esposa. Pero el olvido es su propia clase de tumba. Y hasta esa puede ser excavada. En una aldea, enterraron a una niña 6 veces. Cada vez más profundo. Cada vez más frío. Pero el padre insistía en que ella aún se paraba junto a la ventana por la noche,
susurrando canciones que solo él recordaba. Así que en el séptimo intento, hicieron algo distinto. No llevaron palas, ni sacerdotes, ni antorchas. Solo silencio. Se sentaron junto a su tumba durante 3 noches. Contaron historias de su vida, solo las amables. Pronunciaron su nombre como si significara algo hermoso. Y luego se fueron. Y ella nunca regresó. Quizá ese sea el secreto. Quizá el Moroi se levanta porque quiere ser recordado. Y lo enterramos mal porque tenemos miedo de llorar. Porque es más fácil golpear, quemar, clavar una estaca, que hacer duelo. Dicen que la cabaña está vacía. El techo se ha derrumbado. El horno de piedra está frío. Las enredaderas se han apoderado de la puerta. Y el pozo en la parte trasera no ha retenido agua desde que la nieve se volvió ceniza aquel invierno de hace tanto tiempo. Pero la ventana se mantiene limpia. Nadie la toca. Nadie la limpia. Y aún así, nunca hay polvo en el cristal. Algunos dicen que es el viento. Otros dicen que es la culpa. Pero la anciana sabe la verdad. Es la única que camina por el sendero junto al huerto. La única que todavía deja albahaca seca atada con hilo en la entrada. La única que no dirá su nombre. Porque recuerda lo que los demás enterraron. Lo que el sacerdote se negó a bendecir. Lo que la madre se negó a sostener. Lo que el padre juró nunca haber visto. Incluso cuando se metía en la cama con él cada noche y susurraba con el aliento de la escarcha. El Moroi no se fue. Nunca lo hace. Solo espera a que dejes de mirar. A que dejes de temerle. A que vuelvas a abrir el corazón a algo suave y frágil. A que se talle una nueva cuna. Y a que nazca un nuevo niño con ojos demasiado oscuros, demasiado profundos, demasiado sabios. Entonces respira otra vez. No por su propia boca, sino por la tuya. Porque el Moroi no vive en el bosque, ni en la tumba. Vive en las cosas que olvidas llorar. En el silencio al final de la canción de cuna. En el lado frío de la cama. En el nombre que solo pronuncias mientras duermes. Así que cuando digan que la cabaña está vacía, escucha con atención. Puede que aún la oigas. Justo detrás de la puerta. Cantando.